tei singo nirok rega samung tang tongma jarabo separok phai matro Pramo phai thasong phaigi oro samung rega tang tongmano ta tang di hi muthak phaigi kebono sung lebar rok je rega tang nai rok ne sung borok no hung rok la hata bosi borok khene omo rega ta tang di rega mo saban rok no tang di ha so omo ta ke hung ke sung le tabo borok no kisa pha de omo jano hi ne bisas khagi mane poito khaigi bu doi borok no edisio naru ro la ha bosi borok sung no edisio kisa naru ma ba si rega tangmani tabo hungke tak jora to bidan soba to dabrok song na IPF song ne hungke borok tabo ke samung khairo koposi ta khaidi pusok di phungke sung bono jol la hata alka samung khunu ro phaidi sung oro butang nai hi human chi borok ta hungka toma samung nang ai toma samung khaine oro samung khaiga nangya sok om ta haike borok bangma khaiwi buani ro kisa so phailayu rangburo ya te ma tang ya janjan no ko thanglai di sok di hi bukhuk mo bo ponche ni bisingo samung rega samung sol mani Jambu Panchayat Singlingwat angke tabo public rok je lebar rok je raja no bisas khalaiui ti prama thana bud rokha tabo nirok ni bising lebar rok tmaro hin kok salai tong khaba जोंबा तमाहि सानै बात्रि प्रामो थानो हाजागै बुदौउ अरो एडिसियो आसंनारुमा बासि अमता हाइबुनो बुवानि तौगानि सोबानो बतानाय फु सोबानो बसंनाय फु न खुंसा खुंसा बुथु बुथु के कक सालाइगे जेमो थानि हि लाइगे लिडार रक अमो जे कतर कतर हि हुमा हाइबो ता हिने रक्सि बुवानि तौगानि दाब्रं मत दाब्रं नि हिने रनो बु याक तक ता सनाय फु सौनाय फु अमता केसि हुंगै सावै तंगबा जोंबा बरंनो बाहाय के हाजागै ते बुदमा सिनाय बा किरिगै सिमा असं सिनाय के om tahai kok dagai pha phunungnai bui kri chungle kri borok om je phano samung khairla ke hajira ongkhai chanai borok singkha hajira ongkhai chawisi rang phaike si bobaisi sing hati somoso mai mui pai chalaiwani bosi borok le bono si ta tang di muthak di sok de om tahai ke sungke sungno borok roi busar maya magnang boroi char maya hungke borok samung phunu ke sung tanggui chawani rang kri di kri bahai ke kri borok rok thangnai om tahai ke sungke simi salai ma tong om tahai ke budawi edisi rogoi thangla ha hangke borok tei bukham tangnai borok masa masa no borok bunai ha tok nai ha nong soklai ta thanai ha horo nai ha borok ta edisi o naruma basi borok busu bukham tang tongo bidan sabha rogo naruma ha hangke borok belai nosto khainai ha hani bangai ni kiriwi singte borok no habo hajagra ya khasinai ni hajak phanu katei ma thangsinai borok no asamalia bud borok ranglia mangsinai angke buku lukurok ni thani bole dama kok kesara ni musuk lukurok ni thani batama kesaro ni musungnai amta he edisio tripramo tha hi boot pass khaigi edisino kisanaruma baisi borok usuk thui hor tungjagoi bsago kono tui pha phairoi buino buani togani rega samung khaima rongno muthagoi rangri sobaronai soknai amta haike mukhang kasa kasa khaigi je borok brung brung khaigi si borok dol solaigi bo haike sung phaijagoi tongo hungko bate tripramo tha songno hajagoi budoni musugo chini bubagrano hajagoi budoni musuk phano amta haiboni samung khaine rogle pha sengjapur pasi phunuk tongnai ba taro di hi hungani musuka je chini bangai kaha khainai hayanaya je mamani je sarnai je tongmani bono bagnai bono no hajagoi bono mari phenai hi sagani musuka hamba